Online shopping service asaihem kanghapji aphan kehang. BSA pen mai kepadopon. HSLC asat lang ki una tumaphan karchopon. Towar kaselama men pen Nurul Teron lower amriara aphan chongthuidet. Usuka pen Niraj Priyam gogoi aphan karchopon. Kardom beta life pen elisami rupjali disopi non betang ton pen arjupon exena. Bokajan municipal board arlo sukhanjan aloh thangnat aloh kechoklim avepin pen instakart service private limited asaihem ingpu ponsi online shopping asai klembomlo bangso Baithalangso pini KSA pen AJYCP asong atum humri dampen aklam chinipon prabjin pen KAC taxation department atum sai kedeng pon serak japan KSA pen AJYCP pen chuningri padopon Baithalangso pen Bisnu Lekthe report sukhanjan abang so town na along instakart service private limited alang litum la online highway pen hormu pen net distribute a center lo alang lito setame la so center dak nikan si pleng et aphi setame ladak aro nalo bang chokli malang litum ave kedamtang hoptai si mate iruya pang nilitum bang lo dak la domicile certificate pen la BRC highway selang litum paklang kechok setame dak akinang sodnai bangke trade license mate trading license laso bangalang litum pachisik avelang non puanda poselang litum mithang tame mithang ho pe namme chingpulo lasi laso putha bang nilitum karbing long tonomas council higher authority nilitum kaching hon Dr. Tuliram Ronghang CM karbing long tonomas council alang lisi labangso taxation department ke alang lisi in charge lo si alang liphan chuning ri lo prabjin pen labangso instakart service private limited laso as adim long bang aloh kechoklim kavidya adim long prabjin pen labangso kanghapji pansin litom karbilo charlia song lapen pini JYCP hen pen litom chuning ripon अब आपको तो बोल ही रहा हूँ मैं उसमें वो कुछ नहीं वो नहीं बोल पाऊंगा आप लोग का ट्रेड लाइसेंस है जो अब मैं आपको नंबर दे रहा हूँ ना आप बात कर लीजिए उनसे काउंसिल से जो टैक्सेशन डिपार्टमेंट से जो देता है ट्रेड लाइसेंस आप लोग यहाँ बिजनेस करेगा बोल के आप पहले एक बार बात कर लीजिए ना और ट्रेड लाइसेंस है कि नहीं है आप बात कर लीजिए वो लोग तो इशू वो लोग कौन था सॉरी मैनेजर कौन है यहाँ एरिया मैनेजर तो उत्तम नायक सर अच्छा ये कब से ये खुला हुआ है दुकान कब से कितना दिन आप एक बार बात कर लीजिए मैं आपको तो पहले बोल रहा हूँ बात कर लीजिए यहाँ हम लोग का सवाल है ये आप लोग का ये जो है ना इंस्टाकार्ट कब से खुला हुआ है कितना दिन हो गया आपको मैं बोल रहा हूँ बात करने के लिए आप बात कर लीजिए एक बार सवाल ये नहीं है हम लोग का सवाल है आप लोग का ये जो इंस्टाकार्ट है ये कब से खुला है ये बताइए हम लोग को Baithalangso Sport Association pen serdihun aklam along mai padopon Maipu Robinson Teron pen mai chari ponsi longle ko ansi doma la soputhak chingwai chingsai pon Baithalangso pen beta life apharanki Rajepan se report namangke lanitum Baithalangso BSA Baithalangso Sports Association itum chiri pharo hini do laso chiri pharo hini along le sports along le la bang kisman enforcement dolo lasi laso enforcement apu thak ni litum pini general meeting ako che phapon sing litum pini resolution enlo jila enforcement ba prabjin pen la alang mama si enforcement kedobom ke enma lasi alang tu man dak pen chetrek nang po pusini litum phapon lo alang litum phan lasi alang litum pen chingki chingwai si alang litum chichak lo alang tum la BSA long leke iri ponpo BJP Dwaramla Mondol pen Baithalangso arlo Bangtrok HSLC asat lang ki undu na tumaphan karchu padopon laso hud BJP asong jatum chetongdun Baithalangso pen beta life apharanki Rajepan se report Vision bangke quality bang itu ansu se kap team pon sini itu ngin pen mangpon bang namne kansar se pon opinion bangke ni itu dak Baithalangso jadi angkang abang kan itu pinjam bang trok kechok sisi arju pono tebon stame kedam tang 22 bang ke em sar ari deng pensi arju pono ado we first division bang aphan bang cleaner ket lapen star mark bang ket home lapen bang thongkra shok phona bang ke second division pensi arju pono Pinpur me rong rup chingthurji pulote aprangsi ke towar melang kenang sodbino Sonsi lakhai si Amri constituency angkang lower Amri rongke barat non pu anta mesen kachelenga towar long dunang velang alang lituma phan pharangke atum karju ahut nang kachathan dunki
nilitum ningkan suri lo rong kachuki bonsitami non puanta sorkar pen mesen kachelenga towar mesen kijuna langla pen development ason anta non puanta me longdun desi ki onglang kiramtanga porahut doloya rongpen tokbi roomsu polling station an PWD campaign kaselampon contractor dhoniram rongpi kaselampon kasai oi arlong kitu ke thok lapen ke thok anta kapang ar lapen roller sita kapakoi ke pen ajo ningkan sita ingthang thesi non arapi klangroisi dokoglo lapen non api tokbi room suatowar kachetok along pen chala ar arong an village area development pen lak kep kapanong pon along sitami nurul teron amethanga pogaphan kachematha logajok sen gravel ke thok anta arlong ki thulapen ke thok anta chepa pleng plesi ington ko lapen ke thok tang ana jo pusitami ke thok kapang arajok ephoibet arve ke jangajok hino lablo lasila puson polo tangte nilitum lower amri aphan nangkelang sit mate nilitum aphan ke the kereave hada ke putong nangki tinma mate nilitum aphan nangki vi chena maputa hadak arada tumpen lamthe chepaklang pon rinti lasi team karbi anglong kachari pon ning chethe nai CM Dr Tuliram Ronghang lapen EMDO phing maslai alang litum aphan lapuson ke klem ke dam ke chokche along ingsaidun polapen puthot kapaklem thupa meji aphanta alang litum ahin pen RDGP dun popusi ning chethe renti Baithalangso pen Baithalangso pherangi Rajev Hanse report school hem lapen jala ICDS hem along ba la palong nita lang abang ke motor pen nang pilo motor pen ke bung lang la se aring bang tuk lo arlo tuk dam aring bang la longi hem along mate longi motor ke bung pen la aring bang ga checho long si tuk cho amasi motor tong apar ke kom lo ne ala lang ta bung dor de det lo bung lo porta ing han se wang re ti lo ngan se bung wa det ti lo se non bang ala ring ta bichor lo non bang lang ta bung ta heno dak lo bung ne det lo la bang ke si ki klem ala itum ke klem bang ala ke klem ta yok ye tam ta ye poson na thaksi non ke ka sorsa son man det lo lang itum phan ki klem ta klem pa mi me det rong sor phan ta ki klem pi bolote alon piot mate rong sor jasta use long ni mate chosok long nei la rong sor mate la school hem sta kai masi lang ke nang sot lo la si ga non ma ga lang ra chosok long de lo bung ta heno dak lo a motor tong apare kom lo ne hala ring da cher chu er poro la si alang ta bung dor de lo ko PPC la bang sorong long dun la ke parang ke jata long dun de lo la jata ke rapta ve jata ke rapta long dun de Uruna do ipin ni lahai nangli tumlong ton ikmani Kan doi ta long le da karong ke bang dhok tum long he sata dhok phan ke la son kia por hota than the yak mate machin le ar dun de tum se ong ka dhok tum bang klem ki yai ke do ta ke long le tum se ke long pen bang pho do ma ve ma asi la holo ladak niltum la luar amri apart abang ke pini pen kali ho koman pinne pen seta uwi pen kabuche arong lo adim lo seta me nan puan tas tame dak nitum la luar amri ba lo la nitum la dak terang nokor la jela air dolorong pendang lok lan tum rong kep area bang ke pini anta nitum la jitu council pen kipi kapajir amukha bang ke nan puan ta nitum la luar amri bang ke ason tin ta nitum akaduri dun se theklong non hejong HSLC surihini rengkora ke thom asat langalong karbi anglong district along topar ke long dona bangphu niraj priyam gogoyaphan usuka tiripia mai pen karchu padopon denarong mount sinai school pen HSLC asat lang kachipa undun abangphu niraj priyam gogoyaphan denarong along kido methanga hemalong an paledamsi usuka song pen karbi poho sorai kolom lapen certificate pen karchu pedopon Niraj Priyam Gogoi pen HSLC asat lang along mesen ang thek kelong dun pen karbiang long aphan nongme ke wan pithe kapot kachoro padosi kewangji langarni kaprek lo charli oso maratumta kacharli ahin aning ke rung do popu ning thedamlo anparta kewangji lang arni Niraj Priyam Gogoi pen kacharli ahin aprang anat kengkam kache jordun thekji aphan hirjumi pajir ponlo pusi usuka tiripiam mai amai phu bibison teron pen Pongchun bang Jintu Hazarika pen pangdakpon
নিউজ ডেস্ক বেৰটা লাইভ। সদ্য ঘোষিত হাইস্কুল শিক্ষান্ত পৰীক্ষাত দেনগাঁও মনচিনা স্কুলৰ ছাত্ৰ নিৰাজ প্ৰিয়ম গগৈয়ে তেখেতে ভাল ৰিজাল্ট আনাৰ কাৰণে আজি সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলঙক গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিলে। আমি আশা কৰিছোঁ যে অনাগত দিনবোৰতো তেখেতৰ যিটো শৈক্ষিক জীৱন ভালে ভালে যাওক তাৰে কামনা কৰিছোঁ। আৰু সেয়েহে আজি তেখেতৰ যিটো কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনাৰ কাৰণে আমি আজি উচুকা কেন্দ্ৰ সমিতিৰ সৈতে সহযোগী দলে আজি তেখেতৰ বাসগৃহত আহি আমি সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰিবলৈ আমি আহিছোঁ।